Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onorár muúntu ailám de areggúa structure loiyóre. E structure gán óiye de, if I were you, comma, I would plus verb one. Ibár mani óibo de, aññí zodi tuáñr zagat óitam, aññí ibáre biya gorítam. Aññí zodi tuáñr zagat óitam, aññí ítare mari félaitám. Endilla endilla hodin hotálla use goré de structure óiye de ibá. Te añára lamar example lun sai, lamattú añctú example diya giyé, un zodi saidde óite gole cúndor gorí buzít fariyum. Toi number one, number one or mazé asé de, if I were you, aññí zodi tuáñr zagat óitam, I would show, aññí deháitam, her, íbare, my sadness, añár ferecani gín. Number two or mazé asé de, if I were you, aññí zodi tuáñr zagat óitam, I would marry her, aññí íbare biya gorítam. Number three, number three or mazé asé de, if I were you, aññí zodi tuáñr zagat óitam, I would kill him, aññí ítare mari félaitam. Number four, number four or mazé asé de, if I were you, aññí zodi tuáñr zagat óitam, I would go, aññí zaitam, to the restaurant, restaurant or mazé, with her, íbar fúañti. Number five, number five or mazé asé de, if I were you, aññí zodi tuáñr zagat óitam, I would call, aññí call gorítam, her, íbare, without any permission, honó permission sára. Number six, number six or mazé asé de, if I were you, aññí zodi tuáñr zagat óitam, I would flee, aññí zaitam boi, with him, ítar fúañti, for marrying, biya goríballá bóli. Number seven, number seven or mazé asé de, if I were you, aññí zodi tuáñr zagat óitam, I would express, aññí zahér gorítam, my feelings, añár feeling inóre. Number eight, number eight or mazé asé de, if I were you, aññí zodi tuáñr zagat óitam, I would love, aññí muhábbot gorítam, him, ítare, by giving my heart, añár ki diyóre, dil diyóre. Toi aijjar sobok óiye de eddúr, onorá hás gorí buzí faijjó bóli acá gorómor. Toi onorá share goríba, comments goríba, like goríba, subscribe goríba añár YouTube channel ore, ar añár Facebook page ore follow goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.